School halaba matungni Thoi workshop da thoklami Kaka Thoi nang thulabro Law masimatane pairo kaka itom ta tawbu ngamdri Thoi su changsin pai aduga moy dai di kaka mayumda hanakrene kaigino yam ngana ngasi se general strike ni hai pung taruk tagi adugi gari phangwai haidana nganna hankribani o masima loiragane aisu thongse lunsiladabani tanjadu da leimu su tholaktuna muthiya sumagdagi gyase amukta thangjan biru lao ibungo sune halahodri hoi madam ai lagi leimu thoida onsilaga thoi nine kainomta hange thoi su hoi haidana makok tolomi aikhoi langlendo mathoi inu ngai ta badang na tawi charawalo haibisu yadi school da kari kari tawbagi yawgi thoi su khangdaba saduna school da di kaisu tawdi kaidawrabano khangdine magi hanagido tawrakadra pakhali muthina kaisu tawreda meda pakhatpiranu sinanaba aikhoi miyam leirisini khangdrene tawrise muthi ai langlengi manakta changuge changucho kaidawrage nane amukta hang phamungdane tumduna lehobani hoinini thoi su tamna workshop adudagi thorai laima muthi da onsilaga muthi nangi do kaya watlige loibadi lushilakadori madam phare phare adu loiragane thangzilam sumagda adum lehorabani aisune thabakamta chathokige hoi madam leimusu thokre thoisu langlengi room da changlami langlen da phamungda tumina phamduna lermi thoisu sangsinduna nungai ta phatriba langlen phate haina makok to phatpat hai kanglei lakani haibado labo lakri kai harak tu janu khangde isu aina di manawsu aibu nungsiram kada paman bane atuga ado ma to panupi koi bisunate sum koi ningdribagi oiram gani mana ngasai imanabi de hena atupa khande haidudi thoi ayami kaije aduga pukningsu yam nungsi yariba nungai ta batawano imanabi de nungsibo laktoini oibo oigadro oini ai hore laadine fazana gyan tana bahibigi musaksu phazai laik laisu mayam musaijili atupa nupi koi khidra haina ayam pakhali tanjadu na thoi magi phone ring khingli thoi phone la ido kanaginu haina yengi aduga juli da unsilaga kanglai gini paikalo kai hainu yengu thoi su phone do paikatuna loudspeaker thadoi kanglai phone nagi kanglai na ai nugi workshop tu da lei kanglai nangi wari do phone da sabadi yadro yade tholo thoi ga juli ga do yengnai aduga tamna hoi phone do kakle thoi langlen do onsinduna unerkige nang yana ba muta hainaramuko thoi su hoi haina makuk to nomi aduga langlen gi room dagi thogli mana sumang yorukpaga thoenbana thaba khalakpaga mapa chani thoenba thoi thulakpubada ekhoida lamiro thoi su hoi haina makuk nomi haladora thoi madusu hoi haina makuk nomi narol thoktrabuna thoi aduri khumbai dro tamayai ai chalagi yumda changadoina dro thoi do hafet khali changadoin Parijang aduga laik fazana parga leyo hoi wadu hairaga thoi chatpa hawi ngaiko thoi su muk chap leptuna thoin mari yeglei nasaga phone ga matam chupada konarga leigan thoi du ingangna thoin mari yeglei nanakta gi phone do lamna thamo numidang aina phone tor ko matam da khakpai athai di pai gan laik pa bada kairikani khangbro aina haise khangi yar chalo thoi su hoi haina chakre thoin ba thoine chakhibadubu muna yengduna lehui somda thoi oksu manakta leiba kanglei gi manakta changsilaktuna kanglei lo gari tongkhalo sai de sum sabe yarodro
workshopsu loli kanam leiti Kangleisu gari machadudagi tamna kumtharaga Thoi Thoi na fat marathali ngasai langlen haibado nang saubra saude ado nuai tabadi phau langlena adum na harkani haibadi ai thajari nangna sum khanjilu dabagini langlena nangbu yam sibani mana ingoda loina hai nakhoi school tamina padadagi langlena nangse adum khale hai Kanglei kumdi tumina lei langlena haidokpa ngamdabani matam charba kanda haigi khanba adu ngasai nupi singi thoduktuda langlensu hazin mangamda haidokhibani masida nangnai ngoda hainingi sina kain langlen masaksu phajai lariksu hai athiba nupi sinate hataba nupi sinate nangna huzik adumbaki wakhal leitresu nangna matam chare haiba matam du phawba langlena ngairaga legani madugi ayabadudi nangna Kanglei Thoidi yenglaga engoda nupi koibagi wakhal leite aidi khangi ado yaba kanda ado huzikti lei Thoi ngakna Kanglei ri yengli adu su kanana len mano khangbra Thoi su khangde haina makok to phatpat hai langlena aibu nungsibi bukum nangdi ai nungsidabra nungsi ado langlena nungsiba sigumbadi nate adu ka kaigi nahanwai engoda lona yengiba engoda pamjabagi mo uliba nangna nahanwai engoda lona yengba aina khangloya na khanbra Thoi kumbam khangda milei adidi phajabagini nungsibagi dinate aidi aina khaliba sigum nangna su khalamgodra aina khanjaban adugadi Thoi kumdri tumina lei kanglegi mong sida ngakna aisu opamse akhoi angang oi matang matam charga hairi khana ngasi phawba ngaiduna lapani adu huzdi ngairoi engoda mangjaba mayam ma lakadaba lei Thoi aduma ngakna kanglei ri yengi kanglei Thoi da muna yengduna Thoi ai nang nungsi Thoi ma milak toktuna kanglei ri yenglei kanglei Thoi gi manakta changlei aduga Thoi gi khudang do pairektuna ai atopu nupi kanam to pamde wafamse ai langlen da sohaigani ai gi nuksibasidi mangan ki bangam unsida nupi amata sohana yenglakte nupi amatagi wakhal su khalakti ai gi wakhalda ihana na khalaki base nang nungsibasu masinatana atopa magi wakhal amukana khanbasu ai ngamle Thoidi adu mangakna kanglei ri yengi kanglei sumna hairakani haibadi ma nongmata su khalludi Tanjadu da kanglei mana pairiba Thoigi khudangdo pathadatki anima kanano haina mamai fatle tuktuni yengli Thoenba Thoida maithung sukna yengli aduga kanglei da onsinduna kanglei sidagi dormino tama Thoiga wari masarambani school supulaga school da saba yadro natraso yumda changlega sarasu yai lami mapan sida mina uraga angang noina ne mitna na batawri kegino Kanglei kumdi tumina lei numita dori yar yumda hal hoi tam Kanglei Thoida muna yenglamduna magi gari macha to thauduna chakri Thoenba isau sauningna Thoida onsilei nangbu yum changani haidai aduga sida gadoriba Thoi kumdi tumina lei ma huzik ngakpa phatri aina hangi sinangodani yumda changani haidai ne hainaraga unarira natraga Kanglei ne laksilira Ngasai school da horen una seharakpa adugi unabagi maramna kai tamoy aina khangui khangdabuduni aina hangise khangnaba haibe yari Thoenba maithung sukna kaino noi tongrise kaisu tawde sing haro engona walot ki khalakam aphabor leisabi ki punsi se yam nungai bani aduna bu kuina leisaraga leinini madu pamdrona pami pamade haro natradi phangoidu Kai buna haise Kanglei na nangona huzi kai haramino Thoi kumdi hek haidokpa ngamdi haidoktre Thoen mana ngangba lepoiduni adubu Thoi wado lotuna akhoi class da Kanglei na pama nupi ma yawba adu Kanglei na amta hainabiyo hairakpa Thoenba Thoida muna yengduna sengdi sengleko nangaise asengmani aduga khudang parina kaiya adudi
Hairo. Tamaya, Echelagi. Yaro. Toisu machin kumlai. Kaihino, Tamaya Kuptan Hangidaba. Kanglasu Kangraso, Kanabamang Java Camlity. Equina Sana Kriwarido, Tamaya Game to Yaude. I can Akani. Nanging Akuduni, any Kamilisi. Kamuran. Oh, for a ferretity. Kangledun Hamudaridan. Twain Bawado Haraga Chikitawi. Twain Bagi Kudangdo, or could any Changduni Yali. Mangwanda di Hamuno. Twainba Mamit Paina, Twaidi. I hire a geba. Twainba Hiro Habugum, Chetketarum but lived in a lane. Twisu, Twain Bagi Mukuta Tadoga. Masai Habado, Mananupi Habiona, Aduga, Aina Talingamoy, Nasan Hazel Haiba, Aduga Chetkidova, Aduda Mana Chetpayaro Hedana Kudang Pava. Tuigi Wado Tazavaningumdi. Toisu Wado Kara Hiramlaga, I chelagi. Wado Hiramaga, Twitchin Chatoduna Chatki. Twainba, Tazavadi Tazadi, Adubu Toibo, Amukam Nubudi Tarudri. Twina Chakiba Dabo, Muna Yang Dunalewi. Aduga, Mayum the Changla Ami. Langin Mamata, phone Pew hidden and I doubt in the lerm. Magita Muya Changlak Padubada, Ningai Torambado, 2 minute lepri. Langlen Tamaya, Sidalerm. Wadu Hariga Twinba, Mataglom the Kakatri. Ngaki Matung, Twinbado, Amukum Taratuna, Nahanwai, Mana Langlingi, Bison Kiva Fondo, Pitori. Say, Langlen Gagna, Magita Muya Yingli. Laurunisi. Langin Sarana, Magi Fondo Lowi. Twain Mamakatari. Hana, Nangapau Pongerba, Mimatabau Pongaber. Number so, I knew block in the Bibin. Tamoyana Pam the Tabaktorbadi, Umlokshan Gani. Langin Hui Haidana, Makuk Nomi. Tamoyana phone pirido, Nangumango, Hanagum Toro Hibaginati. Noyuzi, phone Gimatau Tarangani. Matau Taba, Kanabado, Adukak Sizina. Hoi Tamoye. Wado Hiraga, Langin, Magi Rumatuda, Harawaro Chinsilai. Hit Chinsilapaga, Twigi number Namduna, Toida Hana Koltawi. Twigi number C, Mana Diama the Ishinduna Tambani. Mamagi phone the so, save Tawi. Other Magi phone the Taudi, Nasika Pirapana. Aduna Twigi number do, Sefana Topsili, Aduga Kola Muktawi. Som the Toidi, Pamunda, Tumin Mangduna Pamli. Tanjaduda, number Masakanga Bama, Kola Ido, Toy Ui. Langlingi number ni, Adobo Mangwanda, saved out of an Kangdabani. Toys phone the Baikatuna. Hello? Toy, Aini, Langlini. I give one say, Tamayani Pitori. Langlin or a Maduda Toido, the phone Kangda to Milli. Nang Kanglay Unarabanatra. Unari. Manaka Haram Giba. Toy Kai Kumduno Kangda to Minili. Kay Hiram Gabani, I am coming eba. Kay so Hiram de, Ado Aina di, Nangimaram the Hiram Bani. Maka Harake, I want the Sawi Hibraba. Saudi Hai. Ataidi, kay so Hainadi, Masating Haidana, Adum Chakri. My dubu, Yanindiro. Kang de iso. Adulangan, Namon 1000 Pogidi, came the Hirugino. Nangi was Mana Kankrabanina, Mana Kay Harake Habido, Nairasi. Hoi, I came Hiragi. Mahuzik, Adumba Wakal, Lehan Baba Mam the Basiai, like the Tawai Obanina. Hoi, I ngagi, Mana Hariko Matamdo. Tui Kumdi to Minalay. Adutoi, I Tamlagiko. Hoi. Langin so fond of Fatami. Aside the Wari Sari Bapumba, Twain Baso, Tunjin Marum the Gitarami. Twain Haripota Baso, Langin Hibet the Taribani. Twain Mamagi room the Jangla Ami. Som the Toy Kanglina phone Toxilla Ami, Madubada, phone the Pibang of Landi. Som the Gisa Twain Baso, Toy the Call Toxilling. Kanglegi Tat Kibaga, Magi Muglakani, Magi Tat Kibaga, Kanglegi Muglakani. Adug Animak, Matam Chap Chana, Toxin Winner Pusiawi. Toidu, Matasa na Fondo, Pat of Toxin in a tummy. Sine Par. Toy Masadu Kara Ingnaba, Sumang the Toktuna, Mamai Datui. Loira Matu, Mamai do they Toktuna. Yumiagi Kada, Fakta Tadana, Larikpa Bahokri.
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯣꯐ ꯇꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ "ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯀꯥ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯣꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦꯕꯣ?" ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕꯅ ꯊꯣꯏꯍꯣꯏꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕꯁꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯠꯁꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅ ꯃꯥ ꯆꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯊꯣꯏꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯪꯂꯩꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ, ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯍꯣꯏꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯊꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯤꯒꯦ?" ꯊꯣꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ "ꯁꯠ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯍꯣꯏꯗꯣ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯣ." ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯑꯩ ꯍꯩꯅꯗꯦ." ꯚꯤꯛꯇꯔꯁꯨ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯊꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯪꯂꯩꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯊꯣꯏꯒꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯀꯪꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯐꯤꯡꯒꯠꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒ ꯀꯪꯂꯩꯒꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯁꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯈꯔ ꯏ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯠꯂꯤ꯫ ꯚꯤꯛꯇꯔꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯈꯩꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯒꯇꯒꯤ ꯍꯦꯡꯀꯔꯆꯤꯞꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯪꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯍꯦꯡꯀꯔꯆꯤꯞꯇꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫